Kardom pini news fast kar Banglong birta ke thancha bang nilimen sami birtikram sapi aprang se birta thepi arjoik tha Nijang Karbianglong Karbilameda Mayatum Bangpho MLA Simi Kedeng Methangalam Pen Kedeng Dunaputha Pherang Kemi Kangni non birtang ton pen arjoik sen Nijang Karbianglong Karbilameda Mayatum Pen Bangpho MLA Simi Kedeng Methangalam Pen Kedeng Dunaputha Pherang Kemi Kangni Assam Legislative Assembly election hided pen ni phaing kore siarni Karbianglong pen MLA Kimandun pen Semi Kedeng along Methang Karbialam pen Semi Kedeng Dunachok Karbiarat Ningkang Sam Chupaklang Penang an Dolu Labang Sopi Assembly along Bang Photum ta Karbialam pen Semi Kedeng Dun pen Karbi Alam Kipachan pon Thekla pen Lapuan RG Kedeng pen Station along Karbialam pen Ningjedun long de pen non Kaningjedun long Ajoinita Suri Suri Akardom pen Nijang Karbianglong Lamerame Ahin pen Kachoro Pajar Pusi Nilituma Phirang ke Kheruni pen Rensing Teron Birta nang palik Lapu Phirang ke no Kaningje pon ke Kidam tang Harukrisir kebra Hokebra hini ningkan Karbianglong district Chilong det penapi Uthot Harukrisir kebra Trokera Trok ningkan Karbi lamera maita nang seng thusi Karbi alama kita Pirthea hong chotayalong Man peng Chilong dunai pu mathasi Isi pen isi nang chisong bom sinang chun bom lo Lapusana porahot Karbianglong Autonomous Council ACM Saraki hai Dr. Tuliram Ronghang Alangli pen chingki chingwai si Uthot Assam Chief Minister Akihai Dr. Himanta Biswa Sarma pen chingki chingwai si Karbi alama ki Karbianglong alo kiki ke khan alam the official language nang pichok pinangi pu kaching kicing wa teng pen kedam tang surihinira ingkara phone ingkan Karbianglong aloan department along tinta Karbi alama ki pen kiki ke khan aho wang nang pisi Karbi lamera mai pen ke mangpon Karbi alama kita isa man pen chelong nun lo Lason thotsi Kret rock apong Assam Assembly election mate kili galong Karbianglong niang Karbianglong pen kachipati dun Bangpho MLA tum chipahai det pen api kedam tang aru cheklo ni phaing korai siarni Assam Assembly ahem gang theralo Methang Karbia khealam pen Simi kedeng dun long lataisi Karbi alama ki manpeng kachelong nun lo lapot si akihai Sir Dr. Tuliram Ronghang Karbianglong ACM lapen MLA Ronghang LC alangi phan kiro pajirlo militum Karbi lamera mai niang longria mai henten stami alangi phan suri suri akiro pajirlo athe alangli akira pena joinisi pini Karbianglong alo official language akam hehis taminang pachun pilo lasi nilitum Karbi lamera mai niang longria mai henpen alang itu maphan suri suri akero pajirlo lapen kebang jelangan nian sami alang liphan claim me dame je phanta hirjume pajirlo lapen puthot nilitum Karbi lamera mai niang longria mai henden sami chuning rithu Kebang jilangan ni anstame Karbi alama ki kapichan ya phan lapen ansuse pirthe hong chotailong nongnam pen kedang lok man peng kachelong dunya phan ke claim kaborielong arniwang kaike sami alangli jakong horang nang chipidun bombo sini tumning the lasi kedam tang threat rock phong MLA kiligalong Karbianglong niang Karbianglong pen kachipati dun Bangpho bang phuang same alang letum MLA ar pudutik alang tum kikhi ke khan along same ansuse joyke joywan jephan niletum Karbi lamera mai niang longria mai hin same lakha ni pinan arna meherjume pa jidon lo lapen akihai Dr. Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister alang bhang same niletum Karbi lamera mai niang longria mai hin pen akiro pa jiro athe alangli akira pena jok pini Karbianglong along Methang alama ki pen
official language mati sai hem along ki ke khan alam ke tok long ke lang long apot alang bhang stami kiro pajir pon lo lasi kadogo e pangrum pet pen niletum niang long ria mai hin pen alang etom bhan akiro pajir lo la pen kadogo e solang do kar biarar bhang stami niletum niang long ria mai hin pen akiro pajir si kiro alam the pajuri kolo